Шупашкарта профессиллӗ бокс енӗпе никама пӑхӑнман патшалӑх ҫӗршывӗсен пӗрлӗхӗн чемпионӗн ятне ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑрту иртрӗ. Ринга кӗрешме Раҫҫейпе Казахстан боксерӗсем тухрӗҫ. Ӑмӑртӑва Таиланд боксӗн мелӗпе ҫапӑҫакансем уҫрӗҫ. Унта тӗрлӗ ӳсӗмри спортсменсем вӑй виҫрӗҫ. Чи хӗрӳ кӗрешӳ вара никама пӑхӑнман патшалӑх ҫӗршывӗсен пӗрлӗхӗн чемпионӗн титулне ҫӗнсе илессишӗн пулчӗ. Ринга Раҫҫей чӑваш боксерӗпе Александр Федоровпа Казахстанри Турсынбек Сыдыков тухрӗҫ. Профессиллӗ бокс йӗркипе килӗшӳллӗн пӗтӗмпе 10 раунд пулчӗ. Малтанхи раундсенче спортсменсем пӗр-пӗрин вӑйне тӗрӗслерӗҫ. Маллахи тупӑшу пысӑк ӑсталӑхпа палӑрса тӑчӗ. Боксерсем тапӑнма та, хӳтӗленме пултарнине те кӑтартса пачӗҫ. Курма килекенсем Александр Федоровшӑн тем тума та хатӗрччӗ. Ӑна кӑшкӑра-кӑшкӑра хавхалантарчӗҫ. Ҫӗрпӳ каччи чӑваш боксӗн ятне ямарӗ, курма килекенсен шанчӑкне тӳрре кӑларчӗ. Хӗрӳ кӗрешӳре Александр Федоров профессиллӗ бокс енӗпе никама пӑхӑнман патшалӑх ҫӗршывӗсен пӗрлӗхӗн чемпионӗн пиҫиххине тивӗҫҫипе ҫӗнсе илчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов, Николай Яковлев, Андрей Спиридонов.